Mwazuka bwanji amalala zanga kwina kulikonse mmene muli Cliff Chinyama. Ambiri mumakhala kundifunsa kuti kodi nkhani za My Jane Answer komanso adadi Professor Arthur Peter Mutharika sumakonda kuzikamba chifukwa chani. Ndikuyankheni lero. Ine as Cliff Chinyama sine mfano wofoira. Ineyo ndimaganiza. Malemu Brian Banda analisira mawu omwe kwa ine sindizayiwala. Mawu ndionena kuti kumaliwopa mmawa. Nditha kubwera pano kumalankhula monyazisa My Jane Answer poganiza mumtima mwanga kunena kuti zimenezo ndikondedwe ndi adadi, koma sindikuziwa chomwe chili mkati mwa adadi amene ali Professor Arthur Peter Mutharika. Ndimaziwa kuti My Jane Answer anasankhidwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika pa udindo omwe alipo uja. Ani My Jane Answer tikunena pano ndi a DPP, Vice President wa dziko komanso ndi member, ndi wankuluso ku DPP. Nditha pano kumabwera pano kumafuna kunyazisa adadi Professor Arthur Peter Mutharika. Cholinga chonena kuti My Jane Answer anditame, koma sindikuziwa chomwe chili mkati mwa My Jane Answer. Kuti kodi ine ndabwera pano manyoza adadi My Jane Answer ziyakomera anditenga kuti ndili mbali yawo. So tizisamala ndikachitidwe kathu ka zinthu. Chomwe ine ndimachiona kwa ine ndimangofuna kuti ubale ngati pali kusemphana, chifukwa nkhani za kusemphanazi zimayenda mphekesera kwambiriso, zimakolezeredwa ndi mamembala komanso andindo ena akuchipani, osati anthu awiriwa. Anthu awiriwatu lili ngati banja, mayi ndi bambo amene akusogolera dziko la Malawi. Ndimazindikira kunena kuti kugawikana kwa anthu awiri awawa kutha kubweretsa mavuto akulu mdziko muno. Zitha kupanga affect pa nkhani ya chitukuko, pa nkhaniso yakamangidwe chipani cha DPP. Ngati kusemphana umene kulipo, ine as a Cliff Chinyama ndimafuna kunena kuti anthuwa atakhala anasemphana ayanjane. Ndikutha kuzindikira bwinobwino utasongonekera ubale wa Professor Arthur Peter Mutharika ndi Saulos Chilima zinapanga affect chipani cha DPP, paka na chipani cha DPP chinatuluka mboma. Mutha kuona kuti kwambiri chipani cha DPP kuti chituluke mboma ndi chifukwa chakusayenda bwino ubale pakati pa Professor Arthur Peter Mutharika ndi Saulos Chilima. Utatumphuka pakana a Saulos Chilima kutuluka mmene muchamo ndikuyambisa chipani chawo cha UTM. Zimene zija zinachitisa kunena kuti mphamvu zina za chipani cha DPP zichepe. Ngakhale chinayesesa chipani cha DPP kunena kuti ayi uyu sanali wa DPP, tinangomutola kumika pa mpandopa. Munaona ine pobwera zisankho panali kusalolerana mpungupungu unakula. Malemu Saulos Chilima anamenyesa mkwango pamwala, sana afunenso kunena kuti DPP itani kuti iduse pa zisankho ziji. Anapanga zothekera paka na ndizijazo zina anapita ndimaona kuti chipsera mtima kukapanga alliance ndi chipani cha MCP paka na DPP inatulukadi. Zimenezonso
zitha kuchitika panopa. Titha kumanena mwantudzu titana kuti ife ndife masapota a DPP kumana kuti iye Mai Jane Ansah sanali yani kodi si wa DPP, Mai Jane Ansah that, Mai Jane Ansah this. Once kuti zimene zizi zifike pakana potumphuka pakana kuti tione ma action olo kuchokera kwa Professor Arthur Peter Mutharika wasiya panja Mai Jane Ansah kapena Mai Jane Ansah ndikuzichosa mu chipani cha DPP, tithaso kuona zinthu zofanana ndi mmene zinachitikira mu nyengo ya Saulos Chilima. Chifukwa mipando yomwe imakhala anthuwa ni mipando ikuluikulu, ni mipando yonena ndi kumbuyo kwawo kumakhala anthu. Andineyo ngati nditanena kuti ndine supporter wa chipani cha DPP, sindingakondwe kuti mgawikano umene uwu uchitike. Andi sindingakondwenso kuti ati mamembala ena a chipani cha DPP azipanga target Mai Jane Ansah pofuna kuwanyazisa. Sindingakondenso mamembala ena a chipani cha DPP amene ali kumbuyo kwa Mai Jane Ansah azipanga target Professor Arthur Peter Mutharika. Chifukwa ndikudziwa kuti by the end of the day pa zinthu zonsezi zimabweresa mavuto. Ani mavuto akeso tinaonapo pa mgawikano wa Professor Arthur Peter Mutharika, president aje nemwe Professor Arthur Peter Mutharika ndi Saulos Chilima. Ndikamakhala pansi ndimapemphera ngati mgawikano ulipo, ndimafuna anthuwa abwere pamodzi, zisasafike pa Professor Arthur Peter Mutharika ndi malemu Saulos Chilima zomwe zinachitika zija. Sindimafuna. Okay. Mutha kuona munivomereza otsutsa mutsutsa. Mulalo yomwe inali ndi chipani cha DPP, anthu amene anayinyamula DPP chigawo chapakati azikuluakulu. Kwa anthu amayang'ana azikuluakulu titha kuona kuti a Vice President Alfred Gangata, kunali Norman Chisale amazungulira. Pambiri anthu amaona kuti chigawo chapakati chinanyamulidwa kwambiri ndi Alfred Gangata. Now tatiyeni timuyang'ane Alfred Gangata panopa, mulalo omwe anali nawo asanatenge boma ili ndi mulalo omwe angakhale nawo panopa kapena mulalo omwe ali nawo pano. Akuluakulu mutha kuona kuti zinthu zosiyana, mutha kuona kuti pali kugwa kwina kwake kwa mulalo mmene anthu amamuonera Alfred Gangata a minister aja ndi mmene panopa akuwaonera a minister aja pambali ya kupereka mulalo kuti angathenso kunyamula DPP mmene anayinyamulira tisanafike kuzisankho. Zitakhala zinthu zosiyana. Kwa ine ndimalankhula chilungamo, ndimaona kuti mulalo inatani kodi inachepa kwa Alfred Gangata. Andi kunena kuti tizikupizirabe maudani Mai Jane Ansah amachokanso chigawo chapakati, zimene zozo zinako kuthekera kotheseratu mulalo ya DPP chigawo chapakati, zomwe zingadzachitise kuti zizativute 2030. Andi ineyo bale jeni ngati pali udani sungandisangalase ngati ineyo supporter wa DPP, chifukwa ndinako ndikuona udani inako kuthekera kuononga chipani chathu. So tiyeni tikamakhala ife achinyamata tizilimbikisana zomanga umodzi osati zopasula. Kumunyoza Jane Ansah sikungatithandize kumanga chipani cha DPP. Kwanyoza adadi sikungathandize kunena kuti Mai Jane Ansah akhale ni mulalo waukulu, koma anthu onsewa kuabweretsa pamodzi zitha kutithandiza. Cliff Chinyama.